Naipadano na mismo iti news team ti report pakaseknan ti mapukpukaw at tricycle iti barangay 33 Villa Paz iti syudad Tilawag. Iti panakisarsarita mi ti agtagikwa ti tricycle ni Robert Pascual Jr., residente iti barangay 32 A La Paz iti metlaing nasa o syudad, inusar ti kayog na ti tricycle iti nagturong iti karayan. Imparada na mismo dito iti lugan, ngem iti subyanan nan, saan nan anadanunan pa'y daytoy. Makita iti daytoy a CCTV footage ang may sa lalaki ti may pagrup anang itaray ti tricycle. Iti kamaudyanan, narekobre laing daytoy ken na i-turn over iti Pasukin Municipal Police Station. Papanti papanda sir, paglikod na, mga siguro 20 minutes. Napasama, sila sinarunong na DJ sir, DJ nangala ti tricycle. Titatamit ni sir, di pa nangala na DJ, nibati na kami tulbik ni kayong ko. So nga naitaray na DJ nangala sir, DJ tricycle. Nagpatulong kami nga napukaw, ngayon kasi napudjus kit nasara kami bit lang sir, DJ pasukin pagabag ko na ta sir, DJ. So tatan sir, di adang gitawag kada kami nga taga lapas mit lang sir, nga naikamang ijay pasukin, nakita na DJ nga sidecar. Kit, so timawag dat PNPT pasukin sir, napandag kinita. Naamo na ti mapapati anang itaray ti tricycle ket residente iti barangay 32 Villa Paz, ken nagtawen ti agad 42 years old. Basar iti naukon mi nga impormasyon, sumagbamanon ti nang reklamo ken kuan nagapumitlaing iti kapada nga insidente. Adda sir, record na di mga ibagati latangasan sir, September 11 sa DJ. Ada intaray na nga kurong-kurong ta Santa Maria sir. Kinatinid na bulan. Ngayon kasi bulan. Ang kabil na jibalay damit lang. Tatandi kita taga Santa Maria sir, nakita damit lang nga tabalay at nakakita na DJ nga kurong-kurong. Sumit ti permi nga nagpanunutan mi sir nga isunat talaga at akin aramid ta. Iso talaga sir. Kiti mensahe ko makinya na, agnakim ko man, no man ada digiti problema nat panagbiag. An ikamang nalata ko makinapo Yusin, kita nagar aramid ti kinadakis. Sinuportaran met ti chairman ti barangay 32 Villa Paz dagiti alegasyon kontra iti suspect kas iti may paggarup pa nagtakaw ti underwear ti babae ken may paggarup pa nagchansing. Ngem malaksid kaditi reklamo, awan pa'y tinangidarom ken kuana. Sakit to ulo sir kasi siyempre sir, as a barangay captain sir, talaga nga adot kastana sir, di kaso na ito yung barangay. Ano dagiti example ti kaso na ata? Digi kasa sir, ada di hipo na di babae sir, kada kasta. O sir, medyo naayos na sir, di last sa kasta. So ti kinaado ti naireklamo kanya ng kap hampay nga tinagsunod ti pagbaludan? Hampay sir, kasi di last anang aldo di sa kalman sir, napamimpan di police station. Ti ko na ti police sir, han namit mabalin nga kas nga ikulong no awan mang kaso isuda sir. Isong inyawid mi pa ilang idi. Basar pa iti chairman na bisyo ti suspect ti aginom, inayo na dumawdawat ti pamilya na iti tulong tapnon mapacheck up daytoy ti doktor. Kasi ti daw di asawa na sir. Di pag ipa-check up da ko mati kasi sir, di pakastada. Ngayon po namin di asawa na sir. Ang awan kwartak ko na. Isong no kasi sir, no da tumulong sir, masaya at sir. Padpadasan pa'y laing ti news team nga alain ti komento ti suspect pakaseknan digiti may pagpabasol ken kuana. Mark Magdirila, Balitang Solid North.